สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le. สวัสดีค่ะ Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ laˇ-oˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ lawˬ haꞈ yuˬ chehˇ ve le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ lawˬ haꞈ yuˬ chehˇ ve mehˍ. A loˬ, ehˉ chi k'oˆ kaꞈ maˇ hpaw k'o haw ve le. K'awꞈ hpaw k'oˆ e, aˬ miˍ peuˬ ve a. Ca dawˇ maˇ tawˆ aˬ miˍ peuˬ ve a. Maˇ hpaw k'oˆ e haw le, k'awꞈ hpaw k'oˆ e, aˬ miˍ peuˬ jaˇ ve a. Ca dawˇ maˇ tawˆ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. G'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ sheˍ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ gaˬ la peuˬ ve law k'o, teˇ hkui lawˬ daꞈ a shaˍ le chaw paˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ kaˇ daꞈ laˇ, teˇ hpawˇ le le kaꞈ kaˇ daꞈ laˇ. Hk'aw e k'ai le, hk'aw e k'ai kaꞈ hto laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ hk'ai hpehꞈ kaꞈ, chi teˇ hkui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve yoˬ. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, YouTube hpawˇ hiˉ chi leh ngaˇ g'aˇ gaˬ la law mehˍ. Vaiˇ jaˇ neˬ YouTube hpawˇ ve Laˇ huˍ yaˇ mehˍ. Hiˉ chi ngaˇ g'aˇ gaˬ la law le. Yaꞈ k'o Facebook paˇ awˬ nyi a shaˍ le, yaꞈ puiˉ Facebook paˇ kaꞈ vaiˇ jaˇ law 113 g'aˇ gaˬ la law mehˍ. Oˬ, Facebook paˇ awˬ kaꞈ k'awꞈ maˇ la awˬ lawn le. Nyi haˉ gaˬ awˬ k'oˆ ma Facebook paˇ awˬ chaw maˇ mawˬ ve a. Hk'e te leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ laˇ ve, nawˬ meh tcuhˉ beuꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve kaꞈ a paˇ awˬ lawn k'oˆ na laˇ ve k'oˆ ma. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ leh ca maˇ mawˬ ceˇ, hk'aˬ hk'e piˇ naˍ maˇ suhˍ naˉ le. Facebook chi kaꞈ awˬ hkawˇ toˉ k'o kaˇ daꞈ jaˇ law mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o le teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment, กดไลค์ กดแชร์ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ. Oˬ, yaꞈ puiˉ haˉ Facebook paˇ awˬ kaꞈ vaiˇ la awˬ lawn mehˍ le, vaiˇ la awˬ lawn Facebook paˇ awˬ kaꞈ. Yuˬ veu laˇ leh a, k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ hkui lawˬ daꞈ a shaˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ hkui lawˬ daꞈ a shaˍ mehˍ. G'a ga chehˇ tawˆ a laˇ le, yaꞈ puiˉ haˉ hk'aˬ nyi g'a gaˬ la naˍ. A tcuhˉ g'a ga chehˇ a laˇ mehˍ. YouTube paˇ awˬ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ law k'o, 142 g'aˇ hk'e gaˬ la awˬ lawn mehˍ YouTube paˇ awˬ. Vaiˇ jaˇ le, chi teˇ ceuˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ YouTube paˇ awˬ ve vaiˇ jaˇ mehˍ. Awˬ g'aˇ piˇ la puiˉ jaˇ le YouTube paˇ awˬ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ. Awˬ tehˬ tehˬ k'o TikTok kaꞈ ไลฟ์สด gaˇ ve k'oˆ ma yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ cawˬ ve a le yaꞈ hk'aˇ. Hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o le, yaꞈ hk'aˇ le, TikTok paˇ awˬ ไลฟ์สด gaˇ kaꞈ ไลฟ์สด maˇ g'a ve chaw โทรศัพท์ maˇ lawꞈ e ve k'oˆ ma. Computer law k'o Facebook paˇ awˬ ไลฟ์สด ve le, YouTube paˇ awˬ k'o, a ma k'oˆ le, YouTube paˇ awˬ k'o le โทรศัพท์ yehˇ leh ไลฟ์สด chehˇ ve naˉ. Hk'e k'o ponˬ le ngaˬ mawˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ ponˬ naˉ hk'e te leh a, TikTok paˇ awˬ kaꞈ ไลฟ์สด la gaˇ kaꞈ le maˇ g'a ve, chaw paˇ awˬ laˬ ve yoˬ mehˍ. โทรศัพท์ teˇ maˬ k'awꞈ veu k'oˆ e, hpu tu maˇ g'a le. Hpu tu maˇ g'a k'awꞈ k'oˆ a k'oˆ le. Vuiˬ tuˬ ve hpu maˇ cawˬ ve a, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ hpu tu maˇ g'a k'oˆ a ve naˉ. Pehˇ oˬ le, chi ma ma maˇ luˬ naˉ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ leh mvuhˇ hpeuꞈ kaꞈ TikTok paˇ kaꞈ tcuhˉ ไลฟ์สด laˇ k'oˆ laˇ k'oˆ ma. awˬ hk'eun maˇ cawˬ le. Awˬ hk'eun maˇ cawˬ, ไลฟ์สด tuˬ ve awˬ hk'eun peuˬ ve naˉ. Oˇ hk'e k'ai heˆ leh, loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ chehˇ ve yoˬ. Wow, Facebook paˆ kaꞈ 287 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn vaˬ yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ. Gaˬ la maˇ awˬ lawn mehˍ le. 386 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn. Facebook paˆ, YouTube paˆ 202 g'aˇ. A lo, computer chi naiˉ jaˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, maˇ te naˍ maˇ suhˍ hk'e taw taw naiˉ ve. Ngaˬ k'o, oˇ gaˬ-oˬ le, ngaˬ ve computer hpaw maˇ g'a heˆ k'oˆ ma le. Chi hk'e k'ai ve le. Hk'e k'o, loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve le, chaw paˆ paˆ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ naˉ. Hk'e te leh awˬ gaˬ la awˬ lawn k'o, chaw paˆ kaꞈ tcuhˉ g'a ga pehˬ piˇ a laˇ le piˇ ve lehˬ, g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ le. Hk'e k'o awˬ g'aˇ piˇ laˇ mehˍ le teˇ g'aˇ le le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ chehˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ, Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ hkui nehˉ law daꞈ a shaˍ mehˍ. G'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ sheˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Awˬ ha g'aˇ hpaˆ gaˬ la law mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ vaiˇ a law le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ vaiˇ a law mehˍ yaꞈ puiˉ haˉ chi. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ, haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve iPad chi kaꞈ maˇ te le naˍ le. Chehˇ chehˇ k'o teˇ yaꞈ teˇ te laˇ ve k'oˆ ma yehˇ tuˬ ve chi kaꞈ update awˬ ve laˇ โทรศัพท์ kaꞈ le. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le teˇ g'aˇ le le, gaˬ la peuˬ k'o awˬ g'aˇ piˇ laˇ mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Hk'aˬ hk'e le, hk'aˬ hk'e le, teˇ hkui sheˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ teˇ peu-eˬ chehˇ tawˆ piˇ a haˍ. Teˇ hpaˍ ca maˇ mawˬ teˇ k'oˆ laˇ k'oˆ ma, ca maˇ mawˬ ceˇ. Wow, yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ, awˬ piˍ hk'aˇ k'awꞈ laˇ awˬ lawn mehˍ. ไลฟ์สด piˇ a ve awˬ hk'aw lo le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ yaꞈ puiˉ haˉ g'aˇ hteꞈ loꞈ la chehˇ awˬ lawn le law na ve ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le comment kaꞈ mawˬ mehˍ teˇ pawˆ lehˬ. Comment kaꞈ mawˬ mehˍ awˬ bon uiˍ jaˇ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Law na ve ceˇ mehˍ le sa taˇ law na ve ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le sa taˇ law na ve k'oˆ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o awˬ chawˇ paˆ kaꞈ tcuhˉ g'a ga pehˬ piˇ a laˇ le piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ. Facebook chaw mehˆ suhˍ yuˬ faˉ ve law k'oˆ ma, peuˬ laˇ ve teˇ nyi haˉ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le mehˆ suhˍ yuˬ faˉ laˇ ve, mehˆ suhˍ yuˬ faˉ laˇ leh le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ maˇ mawˬ ve te puiˉ jaˇ. Maˇ heˆ leh kaꞈ program pa haˉ cawˬ le naˬ kaꞈ maˇ cawˬ le ngaˬ kaꞈ k'oˆ maˇ g'a mehˍ le. Yaꞈ nyi nawˉ hpaˇ awˬ le, หนองผา ceˇ nawˉ hpaˍ หนองผา le, อำเภอพร้าว le, หนองผา cawˬ law vaˬ อำเภอพร้าว kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˇ jaˇ ceˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve sa taˇ feu taˆ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ k'oˆ leh yaꞈ nyi หนองผา k'oˆ ve ceˇ le หนองผา อำเภอพร้าว hpawˇ le อำเภอพร้าว hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve sa taˇ feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. G'a mawˬ mehˍ le comment kaꞈ teˇ pawˆ lehˬ. Yaꞈ nyi meh caˇ awˬ kaꞈ le mvuhˇ yeˬ, mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ jaˇ ceˇ, meh caˇ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ. Yaꞈ nyi le meh caˇ hpawˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve sa taˇ hto laˇ chehˇ ve meh caˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le awˬ to maˇ gaˬ kaꞈ chaw paˉ oˇ paˉ ve sa taˇ feu laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le teˇ g'aˇ le le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le Lawˇ naˇ viˉ mehˍ saˍ laꞈ ma oˬ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ. Lawˇ naˇ laˇ ve awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Teˇ peu eˬ chehˇ tawˆ a haˍ le ngaˬ ve Facebook paˇ awˬ kaꞈ mawˬ laˇ awˬ viˉ awˬ nyi laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ ve Facebook paˇ awˬ kaꞈ maˇ mawˬ k'o maˇ mawˬ k'oˆ laˇ mehˍ laˇ. Maˇ mawˬ k'o maˇ mawˬ tehꞈ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ naˉ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ aw le teˇ g'aˇ le le kaꞈ teˇ pawˆ lehˬ ngaˬ ve paˇ awˬ kaꞈ chehˇ tawˆ a laˇ oˬ mehˍ. Mawˬ laˇ awˬ viˉ awˬ nyi laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ oˬ, YouTube paˇ awˬ kaꞈ le chi teˇ hkui nyi a 306 g'aˇ gaˬ la oˬ law. Le awˬ bon uiˍ jaˇ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ tuˉ awˬ ha piˇ taˆ laˇ chehˇ ve, a pi na reh pa ai k'oˆ leh awˬ gaˬ la oˬ mehˍ saˍ laꞈ ma oˬ, kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ kehˬ daꞈ jaˇ law na chehˇ a ve mehˍ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le miˉ hkaoˍ awˬ kaꞈ le law na chehˇ a ve mehˍ saˍ laꞈ ma oˬ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ. Law na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le teˇ peu eˬ sheˍ mehˍ. Chaw paˇ awˬ moˍ hk'aw a tcuhˉ chehˇ keu piˇ a haˍ le tawˇ paˉ, tawˇ paˉ awˬ laˇ k'o awˬ hkawˇ daꞈ jaˇ ceˇ oˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Tawˇ paˉ laˇ k'o awˬ hkawˇ daꞈ laˇ oˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve. Microphone daꞈ ve mehˍ le microphone, microphone daꞈ jaˇ le chi beuꞈ chaw liꞈ hkawˇ k'a ve hk'e le yoˬ le awˬ hkawˇ daꞈ tuˬ te g'a ve, awˬ hkawˇ maˇ daꞈ kaꞈ daꞈ tuˬ te g'a ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ tuˉ k'awꞈ tehꞈ awˬ na awˬ hkawˇ daꞈ ve mehˍ le. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shu daꞈ naˉ. Oˇ hk'e teˇ pawˆ lehˬ taˍ yoˬ le. Awˬ yanˇ kaꞈ gaˬ ve htaꞈ pa taw le taˍ yoˬ mehˍ. Awˬ meuˇ awˬ meuˇ loꞈ la le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Hk'e k'o nyi nyi ve chaw YouTube paˇ awˬ 327 g'aˇ le hk'e te leh awˬ Facebook paˇ awˬ 775 g'aˇ hk'e loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ nawˬ hui liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ ve comment teˇ hpaˍ kaꞈ mawˬ mehˍ le teˇ pawˆ lehˬ mawˬ mehˍ le. Peuˬ laˇ htaˇ maˇ mawˬ ve k'oˆ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le Liˍ Sawˇ kaꞈ ชัยวัน รักชาติ kaꞈ le ดารุณี kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Aˉ hpehꞈ kaꞈ le ดานาพัฒน์ kaꞈ le Caꞈ Deuˉ Caꞈ Bi kaꞈ Win Le kaꞈ Haˉ Laˬ kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. YouTube paˇ awˬ 300 g'aˇ hpaˆ loꞈ la ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ Facebook paˇ awˬ 808 g'aˇ gaˬ la peuˬ lawˬ le. Laˇ huˍ liꞈ maˇ heˆ k'o maˇ shiˍ mehˍ saˍ laꞈ ma awˬ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hpeꞈ paˇ awˬ chaw ข้อความ le อัตโนมัติ te a ve mehˍ le ข้อความอัตโนมัติ le hk'e k'o mawˬ ve yoˬ le. Htaiˇ liꞈ awˬ lawˉ bvuhꞈ taˆ la ve naˉ le. Htaiˇ liꞈ awˬ lawˉ bvuhꞈ taˆ la ve. Awˬ hk'e loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Taˍ yoˬ le teˇ pawˆ lehˬ. Awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'a mi la leh awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ hkawˇ g'a k'awꞈ kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taꞈ g'uiˬ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ, teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ caˇ mehˍ dawˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ aw le naˍ, chi teˇ ceuˬ kaꞈ le neˉ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ loꞈ la peuˬ ve htaꞈ pa taw, mvuhˇ yeˬ shehˍ ma hk'aˇ suh pawˍ tawˆ la ve a naˍ a gawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ neˉ hui tawˍ daꞈ leh, ponˬ g'aˇ g'a k'ai tuˬ teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve teˇ ceuˬ le le hpawˇ a yiˇ te leh awˬ, a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ le suhˉ peuˬ shehˆ nyi, ngaˇ ha pa miˬ ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi awˬ 27 nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Le yaꞈ nyi lehˬ nyuˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Leh cawˬ hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2026 hk'awꞈ mvuhˇ hk'awꞈ, Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh suhˉ peuˬ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ mvuhˇ hpeuꞈ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw paˉ oˇ paˉ lo ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ taˍ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ laiˉ law cawˬ taˍ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ paˇ awˬ ve sa taˇ kaꞈ feu a laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chaw paˉ awˬ ve awˬ lawn kaꞈ oˇ paˇ awˬ ve Laˇ hu yaˇ geh awˬ kaˇ feu piˇ hpehꞈ awˬ mehˍ. Le hk'e te leh oˇ paˇ awˬ ve awˬ lawn kaꞈ le chaw paˉ lo ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ taˍ ve sa taˇ teˇ hpaˍ laiˉ law cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi teˇ hkui le awˬ lawn peuˬ teˇ law ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ gaˬ la ve le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ gu hehˇ leh faˍ taꞈ k'oˆ ve law mehˍ. Le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo teˇ kaꞈ teˇ te lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le g'a gu hehˇ leh faˍ taꞈ cawˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ le, heh puiˉ hk'awꞈ ve g'uiˬ luˉ haˉ luˉ te veu laˇ leh iˉ kaˆ luˉ luꞈ la iˉ kaˆ htuꞈ ve miˬ paˆ ve miˬguiˬ yawˇ ce la ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ gu hehˇ leh faˍ taꞈ ceˇ mehˍ. Le awˬ lawn k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le awˬ nyi awˬ yanˇ 28 nyi taˍ leh ha pa suhˉ teˇ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ hpawˇ htawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le teˇ kaꞈ teˇ te law k'o kaꞈ mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ k'oˆ ve law mehˍ. Le hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ hpaw haꞈ yuˬ leh hk'a dehꞈ gu hehˇ gu faˍ mehˍ. กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ k'oˆ ve le 28 nyi k'o shawˉ pawˍ yoˬ le. 28 nyi 5 ha pa taˍ leh ha pa suhˉ teˇ nyi 6 ha pa 6 ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo neˉ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la leh laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e k'o gu hehˇ leh faˍ taꞈ ceˇ mehˍ. Le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Saˍ leuˉ leh kaꞈ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ ceˇ le laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo kaꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. ภาคอีสาน hpawˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw hpawˇ lehˬ 29 nyi le suhˉ peuˬ ngaˇ nyi htaˇ gaˬ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh ha pa suhˉ teˇ nyi 6 ha pa hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, g'uiˬ luˉ haˉ luˉ laˬ ve le heh puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ luˉ luꞈ la iˉ kaˆ htuꞈ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ sa taˇ hpaw haꞈ yuˬ leh hk'a dehꞈ gu hehˇ gu faˍ taꞈ k'oˆ ve law mehˍ. Le chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le chaw paˉ oˇ paˉ lo kaꞈ teˇ kaꞈ teˇ te law k'o mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law mehˍ. Le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ awˬ lawˉ nyi yaꞈ e le. Hk'e k'o Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ le yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve aꞈ 60% k'awꞈ loꞈ la ve law. Le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ 6 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le k'awꞈ tehˆ g'a taˍ ve Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve aꞈ 60% ceˇ. Teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ และจังหวัดตาก hpawˇ 60% beh hoˆ taˍ ve ceˇ. Hk'e k'o shawˉ pawˍ hk'a gaˬ ceˇ mehˍ. Le teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ k'oˆ ve law. Le hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ ngaˬ hui ceˇ mehˍ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ le yaꞈ nyi kaꞈ teˇ hkui k'o e baˆ lehˬ te aˉ teˇ hkui k'o e mvuhˇ naˆ le chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Le hk'e te leh yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ mvuhˇ teˇ poꞈ ba ba te leh mvuhˇ yeˬ le laˬ chehˇ ve yoˬ. Jaˇ leh k'o jaˇ tuˉ k'o maˇ jaˇ heˆ le yaꞈ hk'aˇ kaꞈ sehꞈ sehꞈ le mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve mehˍ. Ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ อำเภอสันทราย teˇ taw hpawˇ ve kaꞈ le รายงาน laˇ ve naˉ hto laˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh Htaiˇ miˬguiˬ ภาคอีสาน hpawˇ 40% ceˇ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw 40%, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ kaꞈ 40% te leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ lo le laˇ tsuhˇ g'uiˬ อันดามัน hpawˇ 60% law mehˍ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ อ่าวไทย hpawˇ 40% leh กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ 30% hk'e mvuhˇ yeˬ beh hoˆ taˍ ve ceˇ. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ chi teˇ peuˇ lehˬ le ha pa suhˉ teˇ nyi hkawꞈ ha pa juˬ ha pa hk'a gaˬ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ laˬ maˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Chi kaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ teˇ nyi pun teˇ nyi tehˆ g'a taˍ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui le sa taˇ kaꞈ awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve yoˬ. โครงการไทยช่วยไทย Plus k'oˆ ve le, โครงการ chi hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o le, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ 3 nyi teˇ nyi gaˬ ve yoˬ. โครงการไทยช่วยไทย Plus awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ hpaw leh awˬ ลงทะเบียน tcuh k'ai laˇ ve, yaꞈ nyi awˬ 3 nyi teˇ nyi gaˬ ve yoˬ. 25 nyi taˍ hpaw ve le hk'e k'o, yaꞈ nyi awˬ 27 nyi le hk'e k'o, awˬ hpaw ve awˬ yanˇ tuˉ k'o lehˬ 29 nyi 5 ha pa hk'a gaˬ ceˇ. Hk'e te leh 30 laˬ g'aˇ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. โครงการไทยช่วยไทย Plus chi awˬ hk'aw lo kaꞈ 60 40 k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o, ponˬ laˇ ve yaˇ nyi htaˇ le ลงทะเบียน taˍ ve yaꞈ nyi k'awꞈ g'aꞈ chaꞈ ve awˬ hk'aw lo le ลงทะเบียน leh maˇ hpanˍ ve chaw kaꞈ maˇ jaˇ law mehˍ le. โครงการไทยช่วยไทย Plus le 60 40 awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน leh maˇ hpanˍ ve kaꞈ maˇ heˆ law mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'e k'o, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, chi teˇ hkui leuˉ a heꞈ ve naˉ 30 laˬ g'aˇ maˇ biˇ heꞈ le. โครงการไทยช่วยไทย Plus 60 40 awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui awˇ laˬ k'awˇ sehˉ g'aˇ hk'e leuˉ a heꞈ ceˇ le. A laˬ hk'e awˇ laˬ g'aˇ hk'e leuˉ a heꞈ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ a shu leh awˬ le ลงทะเบียน maˇ g'a heꞈ ve law k'o le, hk'a dehꞈ coˇ caˇ leh ลงทะเบียน le awˬ lawn k'o, chi kaꞈ teˇ ha pa ve 1000 baꞈ le awˇ ha pa hk'a gaˬ piˇ laˇ k'ai tuˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ dawˬ tuˬ pa caˇ pa yehˇ ve awˬ hk'aw lo hkehˇ a ve mehˍ le. A cuˇ yaꞈ รัฐบาล โครงการไทยช่วยไทย Plus awˬ hk'aw lo le hk'a peu-eˬ awˇ ha pa piˇ laˇ ve le. Hk'e k'o, taˍ yehˇ ve chaw ha pa suhˉ teˇ nyi hkawꞈ ha pa htaˇ taˍ yehˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. แอปเป๋าตัง hpawˇ ceh tiˉ g'a ลงทะเบียน ve yoˬ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui le a laˬ hk'e awˇ laˬ g'aˇ leuˉ a heꞈ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh le, a nyi htaˇ ลงทะเบียน ve chaw le a laˬ hk'e ngaˇ sehˉ g'aˇ maˇ hpanˍ ve ceˇ k'oˆ ma, โครงการไทยช่วยไทย Plus awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน leh maˇ hpanˍ ve le maˇ hpanˍ ve chaw aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw laˬ ve le k'oˆ k'o le, maˇ hpanˍ ve awˬ hk'aˇ lonˉ ngaˇ hk'aˇ hk'e mawˬ ve ceˇ le. Hk'e k'o, โครงการไทยช่วยไทย Plus 60 40 awˬ hk'aw lo ca ลงทะเบียน la ve teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ ve le. Hk'e te leh awˬ โครงการไทยช่วยไทย Plus awˬ hk'aw lo ca ลงทะเบียน la ve awˬ maˇ g'a ve yoˬ le. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ ลงทะเบียน maˇ g'a mehˍ le. Hk'e k'o, teˇ hpaˍ ลงทะเบียน la leh maˇ g'a ve chi kaꞈ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ ve htaꞈ pa taw le โครงการไทยช่วยไทย Plus 60 40 chi ve htaꞈ ลงทะเบียน maˇ g'a ve awˬ lawn teˇ moˍ ceˇ. Peuˬ aˉ k'o nyiˇ moˍ teˇ moˍ law k'o le โครงการไทยช่วยไทย Plus awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน la leh maˇ hpanˍ ve chaw le a shaꞈ 12 hk'awꞈ maˇ biˇ heꞈ ve htaꞈ pa taw ลงทะเบียน la ve kaꞈ le maˇ hpanˍ ve ceˇ. Tawˇ pa haˉ te k'o le a shaꞈ 17 hk'awꞈ awˬ hk'aw chehˇ a ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ 18 hk'awꞈ biˇ tuˬ ve chaw le 12 ha pa htaˇ hk'e ca cawˇ e ve law k'o kaꞈ maˇ g'a le chaw. 25 nyi g'uˇ suhˍ naˉ le, 25 nyi 5 ha pa g'uˇ suhˍ g'a paw ve naˉ le, 18 hk'awꞈ biˇ ve chaw law k'o naˉ le. Hk'e k'o 18 hk'awꞈ le maˇ biˇ ve htaꞈ pa taw le โครงการไทยช่วยไทย Plus awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน la kaꞈ maˇ hpanˍ ve ceˇ. Peuˬ aˉ leh nyiˇ moˍ teˇ moˍ law k'o บัตรประชาชน le teˇ hpaˍ maˇ cawˇ ve ceˇ. Teˇ hpaˍ law k'o บัตรประชาชน a shaꞈ peuˬ ve law ceˇ. Le บัตรประชาชน a shaꞈ peuˬ ve chi kaꞈ le โครงการไทยช่วยไทย Plus le 60 40 awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน maˇ g'a ve ceˇ le. บัตรประชาชน a shaꞈ peuˬ ve law k'o lehˬ suhˉ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ kaꞈ ลงทะเบียน maˇ g'a mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le hk'a dehꞈ chehˇ a nyi le, neˇ hui ve บัตรประชาชน chaw teˇ pawˆ htawꞈ ve awˬ ngaˇ hk'awꞈ hk'e awˬ yanˇ g'a ve le, ngaˇ hk'awꞈ hk'e g'a ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ บัตรประชาชน naˉ a shaꞈ peuˬ maˇ peuˬ ve hk'a dehꞈ nyi a nyi le. A yiˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ha pa nyi aˉ k'o awˬ hk'awꞈ nyi le. Awˬ ha pa kaꞈ nyi leh awˬ hk'awꞈ kaꞈ nyi mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le บัตรประชาชน a shaꞈ peuˬ ve law k'o kaꞈ ลงทะเบียน maˇ hpanˍ ve laˬ kuiˬ awˬ hk'aˇ le shehˆ hk'aˇ teˇ hk'aˇ hpehꞈ ve ceˇ. Peuˬ aˉ leh awˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ law k'o le โครงการไทยช่วยไทย Plus 60 40 awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน maˇ g'a ve lehˬ, ponˬ laˇ htaˇ le โค โครงการคนละครึ่ง awˬ hk'aw lo te hpiˇ te yaꞈ leh, a yiˇ le a cuˇ yaꞈ a yiˇ te jaw ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, awˬ meh ประวัติ cawˬ ve ceˇ hk'e k'o maˇ g'a ve le. Teˇ hpaˍ law k'o, ponˬ laˇ htaˇ le โครงการคนละครึ่ง awˬ hk'aw lo shu mawˇ pa caˆ k'oˆ piˇ a ve chaw hpu ca hk'awˇ pa yuˬ leh, le shu g'aꞈ chaꞈ le yuˬ g'a ve teˇ moˍ naˉ le, oˇ ve teˇ hpaˍ law k'o lehˬ maˇ g'a ve yoˬ. A cuˇ yaꞈ รัฐบาล a ma teˇ ceuˬ gaˇ la kaꞈ maˇ g'a ve mehˍ. Le chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ lawˇ hpaꞈ taˇ uiˍ le, shu mawˇ pa caˇ pa yehˇ tuˬ awˬ pon piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw le, nawˬ hui hpu teˇ hpaˍ ca pa yuˬ e ve law k'o, nawˬ hui awˬ to lehˬ โครงการ le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล te leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ piˇ laˇ k'ai taˍ ve hk'a peu-eˬ tawˆ baˬ ve ceˇ. Leh le mawˇ hawˉ kuiˬ saiˍ teˇ hpaˍ kaꞈ a yiˇ te ve ceˇ mehˍ. Le mawˇ maˇ pa pa-e te leh le hpu piˇ ve naˉ, hpu pa piˇ ve, chi hk'e te ve yuˬ g'a ve law k'o, mawˇ hawˉ kuiˬ saiˍ teˇ hpaˍ kaꞈ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ve โครงการ teˇ hpaˍ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui ลงทะเบียน leh pawˇ leh mawˇ hawˉ maˇ hpehꞈ ve ceˇ. Le awˬ meh yuˬ tawˆ ve naˉ, teˇ pawˆ te yaꞈ law k'o le hkawˇ hpiˆ te yaꞈ jaw ve chaw chi beuꞈ chaw le computer awˬ hk'aw lo บัตรประชาชน 13 mehˆ htawˆ keu laˇ k'o mawˬ peuˬ ve mehˍ. Nawˬ teˇ g'aˇ hkawˇ hpiˆ aˬ ma te yaꞈ jaw ve, aˬ ma aˬ ma awˬ lawn cawˬ jaw ve le, hk'a peu-eˬ kaꞈ tawˆ la ve faˉ maˇ poˬ le. Chi htaꞈ pa taw, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ g'a te hpiˆ te yaꞈ tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ le le kaꞈ สติ taˆ mehˍ. Le hk'e k'o chi teˇ moˍ kaꞈ maˇ g'a ve naˉ le, te hpiˆ te yaꞈ jaw leh awˬ lawn cawˬ jaw ve htaꞈ pa taw maˇ g'a ve ceˇ. K'awꞈ peuˬ aˉ leh le ngaˇ moˍ teˇ moˍ law k'o, โครงการไทยช่วยไทยพลัส 50 hkawꞈ chi ลงทะเบียน maˇ g'a ve lehˬ le, บัตรประชาชน le liꞈ mehˆ bvuhꞈ maˇ cawˇ ve le teˇ hpaˍ law k'o, นามสกุล awˬ meh maˇ cawˇ ve naˉ le, chi hk'e teˇ hpaˍ kaꞈ pa haˉ luˇ law ceˇ mehˍ. Le ลงทะเบียน maˇ hpaˍ ve teˇ hpaˍ naˉ le hk'e k'o hk'a dehꞈ na mehˍ le โครงการไทยช่วยไทยพลัส awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน hpehꞈ ve lehˬ le, Htaiˇ ve baˆ g'a cawˬ ve ceˇ. Le a shaꞈ 10 hk'awꞈ biˇ awˬ ve le hk'e te leh, โครงการคนละครึ่ง awˬ hk'aw lo maˇ te hpiˆ te yaꞈ jaw ve chaw g'a hpehꞈ ve ceˇ. Le hk'e te leh บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ ve ceˇ. Le awˬ leuˉ law k'o ลงทะเบียน hpehꞈ ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ hkui le ลงทะเบียน leh maˇ hpaˍ ve le 4388788 g'aˇ cawˬ taˍ ve ceˇ mehˍ. Le โครงการไทยช่วยไทยพลัส awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน leh maˇ hpaˍ ve le hk'e k'o, teˇ hpaˍ le ลงทะเบียน leh sehˆ nyi nawˬ ve ข้อมูล ตรวจสอบ chehˇ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ law k'o, teˇ hpaˍ law k'o le k'awꞈ la-oˬ ceˇ, g'a maˇ g'a ve suhˍ ceˇ mehˍ. Le yaꞈ hk'aˇ sehˆ nyi lo a heꞈ k'oˆ laˇ ve chi teˇ hpaˍ chaw le chaꞈ nyi tehˆ nyi chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve naˉ le hk'e k'o, teˇ hpaˍ law k'o teˇ nyi nyiˇ nyi ceh tiˉ kaꞈ le paˍ k'awꞈ la-oˬ ceˇ, g'a maˇ g'a ve shiˍ hpehꞈ awˬ ve naˉ le hk'e k'o, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ haꞈ k'aˉ tuˬ cawˬ jaˇ ve, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw k'o, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ le chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ โครงการไทยช่วยไทยพลัส awˬ hk'aw lo le ลงทะเบียน ve a, awˬ hteˇ oˇ te a ve a le video htawnˍ leh k'oˆ daꞈ g'uiˬ daꞈ ve law ceˇ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mehˍ hk'e taw taw kaꞈ haˍ ve k'oˆ leh le k'oˆ daꞈ g'uiˬ daꞈ ve law ceˇ. Hk'e k'o maˇ awˬ ve chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ chaw le, teˇ hpaˍ law k'o บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ kaꞈ le, โครงการไทยช่วยไทยพลัส 64 chi awˬ hk'aw lo ca ลงทะเบียน la ve law ceˇ k'oˆ ma le cawˬ ve kaꞈ naˉ le. Hk'e k'o maˇ na g'a ve naˍ hk'aˬ hk'e naˍ maˇ suhˍ naˉ le. Hk'e k'o awˬ tehˬ tehˬ law k'o maˇ g'a le. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ ve law k'o โครงการไทยช่วยไทยพลัส awˬ hk'aw lo maˇ g'a ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ na nyi hkawˇ cawˬ ve law k'o le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Na maˇ g'a ve maˇ heˆ leh kaꞈ chi hk'e ve cawˇ laˇ maˇ cawˇ laˇ k'oˆ leh le na nyi laˇ tuˬ cawˬ ve law k'o kaꞈ liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ kaꞈ ngaˬ shiˍ ve hk'aˇ suh nawˬ hui htaꞈ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ, โครงการไทยช่วยไทยพลัส 64 chi k'oˆ ve chi teˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o le 6 ha pa te leh 7 ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ na g'a ve nga nga ve tawˇ hkawˇ law k'o naˉ บัตรคนจน k'oˆ ve le. Chi teˇ hpaˍ awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw leh g'awˆ tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ piˍ awˬ suhˉ kaꞈ hk'a peu-eˬ g'a k'awꞈ ลงทะเบียน tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ lehˬ, haˍ haˍ ve chaw htaꞈ ceh tiˉ leuˆ tehꞈ aˉ tuˬ yoˬ ceˇ. โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo awˬ lawn k'o teˇ hpaˍ hpaˍ le maˇ haˍ maˇ g'awˇ kaꞈ lawˇ hpaꞈ uiˍ ve htaꞈ pa taw บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ g'a ve kaꞈ maˇ law ceˇ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui 13 laˬ g'aˇ hpaˆ ve lehˬ le, gaˬ la tuˬ ve 6 ha pa te leh 7 ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kanˉ hk'a gu peuˬ ve law k'o, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw leh awˬ meh g'awˆ tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'a peu-eˬ kaꞈ awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw leh g'awˆ tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui le, g'a caˇ chehˇ ve บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo 13 laˬ 180000 g'aˇ ve chaw awˬ suhˉ ลงทะเบียน tuˬ maˇ loˍ le. Chi teˇ pfuhˇ awˬ hk'aw lo 1 ha pa ve 1000 baꞈ le, gaˬ la tuˬ ve 6 ha pa, ha pa suhˉ teˇ nyi law k'o loꞈ la tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ ve aꞈ 1000 baꞈ mawˇ pa caˇ tuˬ ve le. 1000 baꞈ ve chaw awˬ piˍ 300 ve aꞈ kaꞈ pawˇ haˍ ve ceˇ. Hk'e k'o 700 baꞈ k'awꞈ htehˍ laˇ ve naˉ. Hk'e k'o 1000 baꞈ hpu nawˬ hui mawˇ pa caˇ pa yehˇ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Kehˉ hpu kaꞈ 80 baꞈ g'a heˆ ve law mehˍ. Hk'e te leh aˬ miˍ lawˬ tcuhˇ ve aˬ miˍ loꞈ meh loꞈ hkeuˇ tcuhˇ tuˬ ve kaꞈ 1 ha pa ve aꞈ 750 baꞈ g'a heˆ ve ceˇ. Le hk'e k'o chi kaꞈ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ kaꞈ chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ le, awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw leh ลงทะเบียน tcuh laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ le, a yiˇ uiˍ jaˇ ve บัตรประชาชน naˉ le, a shaꞈ peuˬ maˇ peuˬ ve le chi teˇ hpaˍ haˆ chehˇ mehˍ le. Hk'e k'o โครงการคนละครึ่ง g'a k'ai-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ suhˉ k'awꞈ hpaw leh ลงทะเบียน tcuh laˇ ve law k'o, hpehꞈ-aw laˇ ceˇ. Teˇ g'aˇ na loꞈ la law le, ฉันไม่ดีพอที่จะรักใคร ceˇ le, Facebook awˬ hk'aw na loꞈ la ve naˉ, hk'a dehꞈ na mehˍ le. Chi teˇ hkui โครงการคนละครึ่ง le teˇ hpaˍ te hpehꞈ ve chaw บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ, hk'e k'o nawˬ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ cawˬ ve law k'o โครงการคนละครึ่ง te hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh chi teˇ hkui โครงการคนละครึ่ง le ไทยช่วยไทย Plus 64 chi awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน leh yehˇ k'ai-oˬ naˉ. Hk'e k'o shawˉ 6 ha pa 7 ha pa htaˇ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ suhˉ k'awꞈ hpaw leh ลงทะเบียน tcuh laˇ k'o, nawˬ oˇ awˬ ca k'awꞈ ลงทะเบียน hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ g'a ve awˬ le teˇ g'aˇ ve teˇ yaꞈ ceh tiˉ g'a ve, nawˬ leh le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo shu k'oˆ teh taˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh geh ve law k'o, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ paˇ awˬ loꞈ-e ve naˉ, oˇ paˇ k'awꞈ g'a k'ai ve โครงการคนละครึ่ง maˇ k'awꞈ g'a-oˬ naˉ le. Oˇ hk'e te pehˬ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ บัตรคนจน maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le ไทยช่วยไทย Plus chi awˬ hk'aw lo haˆ ลงทะเบียน leh yehˇ k'ai-a sheˍ le. Hk'e k'o shawˉ awˬ nyi บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le 7 ha pa hpaw naˍ maˇ sheh le. Yaꞈ hk'aˇ 2 ha pa awˬ yanˇ yehˇ leh kanˉ hk'a gu tuˬ k'oˆ-a ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ awˬ nyi awˬ haˉ hk'a tiꞈ maˇ gaˬ la heˆ le, awˬ nyi awˬ haˉ hk'a dehꞈ maˇ tiꞈ laˇ heˆ naˉ. Hk'e k'o บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o chi teˇ hkui le โครงการไทยช่วยไทย Plus 64 chi awˬ hk'aw lo haˆ ลงทะเบียน leh yehˇ k'ai-a sheˍ le. Yehˇ awˬ kaꞈ shawˉ awˬ shu บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ k'awꞈ hpaw leh ลงทะเบียน ca laˇ k'o nawˬ hui k'awꞈ k'oꞈ-e lo ลงทะเบียน k'ai hpehꞈ ve ceˇ. Pa haˉ maˇ cawˬ law le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ gu hehˇ-a mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a yiˇ uiˍ jaˇ ve awˬ บัตรประชาชน le a shaꞈ peuˬ maˇ peuˬ ve hk'a dehꞈ chehˇ nyi mehˍ. Hk'e k'o le โครงการไทยช่วยไทย Plus awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'awꞈ la shaˍ le. Hpu hk'aˬ hk'e te keu leh yehˇ g'a tuˬ le, hk'aˬ hk'e hpawˇ yehˇ ve le ceˇ le. Hk'e k'o โครงการไทยช่วยไทย Plus 64 k'oˆ ve chaw 60% a cuˇ yaꞈ รัฐบาล neˇ hui htaꞈ keu laˇ ve teˇ nyi ve aꞈ 200 keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Le mawˇ pa caˇ k'ai tuˬ แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo yehˇ ve mehˍ. Le แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo yehˇ ve yoˬ le โครงการไทยช่วยไทย Plus chi lehˬ le. Hk'e k'o neˇ hui paˇ awˬ teˇ nyi ve aꞈ 133 baꞈ g'a tawˆ ve ceˇ. Hk'e k'o nyiˇ paˉ le 60% leh 40% pawˇ daꞈ k'o teˇ nyi ve aꞈ mawˇ pa caˇ pa yehˇ g'a ve awˬ 333 baꞈ hpfuhˇ pa caˇ pa yehˇ g'a ve ceˇ. Le hk'e k'o neˇ hui le แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo hpu baꞈ g'a keu heꞈ ve yoˬ. Hpu baꞈ keu-a htaˇ leh a cuˇ yaꞈ รัฐบาล keu laˇ ve teˇ geh pawˇ leh yehˇ g'a ve mehˍ. Nawˬ hpu baꞈ maˇ keu piˇ-a law k'o le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล teˇ nyi 200 keu laˇ ve 100 pa 1000 piˇ laˇ ve chi yehˇ maˇ g'a le. Chi htaꞈ pa taw nawˬ hui แอปเป๋าตัง cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ธนาคารบัญชีกรุงไทย cawˬ ve law k'o le oˇ ve aꞈ caˉ daꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. แอปเป๋าตัง hk'aw ธนาคารบัญชีกรุงไทย le กรุงไทย Next k'oˆ kaꞈ hpehꞈ-aw le บัญชีธนาคาร awˬ kaˍ awˬ nu kaꞈ hpehꞈ-aw ceˇ. แอปเป๋าตัง htaꞈ yuˬ caˉ leh le G Wallet k'oˆ ve hpu guˇ piˇ ehˉ teˇ maˬ le แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo hpu baꞈ g'a keu-a heꞈ ve yoˬ. G Wallet awˬ hk'aw lo le แอปเป๋าตัง ve guˇ piˇ ehˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve le. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo nawˬ hpu baꞈ g'a keu-a sheˍ ve, keu-a ve law k'o a cuˇ yaꞈ รัฐบาล keu laˇ ve teˇ geh pawˇ leh teˇ nyi pfuhˇ teˇ nyi mawˇ pa caˇ pa yehˇ k'ai hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o hpu baꞈ g'a keu-a heꞈ ve mehˍ. Neˇ hui paˇ-oˬ, teˇ nyi ve aꞈ 133 baꞈ G'aw lawˉ keu htaˇ e leh le a cawˇ yaꞈ รัฐบาล teˇ nyi ve aꞈ 200 piˇ laˇ ve chi yehˇ g'a ve mehˍ. Le hk'e k'o chi kaꞈ naˉ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e te keu leh hk'aˬ hk'e te yehˇ tuˬ le k'oˆ leh le na loꞈ la ve. Hk'e k'o โครงการคนละครึ่ง chi lehˬ บัตรประชาชน บัตรประชาชน mehˆ โทรศัพท์มือถือ สมาร์ทโฟน maˇ cawˬ ve law k'o maˇ g'a ve yoˬ. Le awˬ lawn k'o ehˉ paˍ awˬ tanˇ awˬ hk'aw lo g'a yehˇ ve htaꞈ pa taw le chi kaꞈ awˬ yanˇ kaꞈ gaˬ la paˇ neˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ naˉ le maˇ g'a shuˉ tuˬ maˇ g'a ciˉ tuˬ awˬ pon naˉ, sa taˇ chi teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh hto laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Le hk'e k'o ngaˬ hui sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ le sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ leh awˬ gu hehˇ gu faˍ taˍ mehˍ le. A cuˇ yaꞈ รัฐบาล teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw leh awˬ meh g'awˇ a laˇ k'o le nawˬ hui kaꞈ maˇ g'a k'awꞈ ciˉ tuˬ awˬ pon naˉ le sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ le ngaˬ awˬ to kaꞈ sa taˇ vaiˇ chaw ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ g'a shuˉ tuˬ awˬ pon naˉ le haꞈ yuˬ veu laˇ leh hto laˇ tuˬ yoˬ. Le hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le โครงการไทยช่วยไทย plus 64 awˬ hk'aw lo le awˇ laˬ k'aw sehˉ g'a hk'e leuˉ a heꞈ k'oˆ ve naˉ, laˬ hk'e awˇ laˬ g'aˇ ceh tiˉ leuˉ ve le chi teˇ hkui lehˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ ลงทะเบียน maˇ g'a heꞈ ve law k'o le g'a ca ลงทะเบียน ve yoˬ. Le teˇ hpaˍ โทรศัพท์ เวอร์ชัน maˇ update ve law k'o le ehˉ paˍ awˬ tanˇ ดาวน์โหลด ติดตั้ง maˇ g'a ลงทะเบียน maˇ g'a mehˍ. Le hk'e k'o โทรศัพท์มือถือ เวอร์ชัน teˇ hpaˍ g'a update ve yoˬ. โทรศัพท์ teˇ yaꞈ yaꞈ law k'o piˍ jaˇ-oˬ ve htaꞈ pa taw le เวอร์ชัน teˇ hpaˍ update maˇ g'a k'o yehˇ maˇ g'a. Le laiˉ g'aˇ chi teˇ hkui สื่อโซเชียลมีเดีย hpawˇ kaꞈ awˬ meh k'awꞈ bvuhˬ jaˇ k'oˆ ma. Hpu 4000 baꞈ ve a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ga laˇ ve heuˆ gaˇ ve htaꞈ pa taw โทรศัพท์ awˬ suhˉ 15000 g'a vuiˬ ve k'oˆ leh le drama hpehꞈ ve naˉ k'oˆ daꞈ ve le. Awˬ tehˬ tehˬ law k'o 15000 maˇ heˆ kaꞈ le 5000 7000 kaꞈ โทรศัพท์ kaꞈ yehˇ g'a ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ vuiˬ a k'o laiˉ pawˆ le laiˉ hk'awꞈ yehˇ g'a ve le hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ yehˇ puiˉ law k'o, yaꞈ hk'aˇ maˇ haꞈ shaˉ yehˇ puiˉ law k'o tuˉ k'o k'oˆ maˇ g'a le. Chi kaꞈ a shu yawˇ awˬ to aꞈ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o mawˇ chi teˇ hpaˍ vuiˬ ve kaꞈ le a shu yawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ kaꞈ g'a nyi ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ ve laˇ leh chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh le mehˍ sehˉ hpaw ve awˬ lawn a tcuhˉ naꞈ heˆ mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le mehˍ sehˉ hpaw kaꞈ mehˍ sehˉ g'uiˬ iˉ kaˆ g'uiˬ lonˉ haˉ lonˉ hpehꞈ yaꞈ la ve law k'o, mehˍ sehˉ awˬ iˉ kaˆ lonˉ loꞈ la le iˉ kaˆ htuꞈ ve aꞈ hkiˉ ve ceˇ mehˍ le cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ kaꞈ awˬ lawn k'o, cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ kaꞈ le sa taˇ hpawˇ nyi ve law k'o, maˇ mvuhˇ miˬ paˇ awˬ kaꞈ sehˉ duˇ jaˇ ve le miˬ k'oˍ k'ehˉ jaˇ ve naˉ hk'aw lo hk'aw k'ehˉ jaˇ ve le hk'e k'o, mvuhˇ yeˬ la laˇ k'o, mvuhˇ yeˬ la laˇ k'o le iˉ kaˆ jeꞈ teˇ hpaˍ suhˆ cehˬ suhˆ k'aˉ teˇ hpaˍ lonˉ ce la ve le hk'e k'o, mehˍ sehˉ g'uiˬ ponˬ laˬ htaˇ kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ ve lu viˉ siˆ ve kaꞈ g'a hpuˇ maˇ jaˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ kaꞈ chi teˇ hkui le mehˍ sehˉ iˉ kaˆ lawˬ naˉ mehˍ sehˉ g'uiˬ iˉ kaˆ hk'aˇ mehˍ sehˉ g'uiˬ hk'aw kaꞈ yehˬ te loꞈ la le iˉ kaˆ hk'aˇ yehˬ te tawˍ ve ceˇ k'oˆ ma, tzuhˆ hpaw k'oˆ piˇ kaꞈ maˇ hpaw laˇ ve ceˇ a loˬ te haˍ ve yoˬ le. Iˉ kaˆ k'awꞈ lonˉ loꞈ la k'o iˉ kaˆ k'awꞈ htuꞈ tuˬ yoˬ naˉ le mehˍ sehˉ awˬ kaꞈ. Hk'e k'o chi teˇ hkui le กำลังพล taˍ haˉ le กองกำลังพลพัฒนาที่ 3 leh awˬ le taˍ haˉ จิตอาสา awˬ moˍ teˇ hpaˍ kaꞈ pawˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo le nuˇ awˬ mehˍ sehˉ le mehˍ sehˉ g'uiˬ pfuhˍ awˬ naˉ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˇ awˬ g'uiˬ lonˉ haˉ lonˉ te yaꞈ la k'o, iˉ kaˆ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˇ awˬ maˇ g'a lonˉ loꞈ la tuˬ mehˍ sehˉ awˬ maˇ g'a lonˉ loꞈ la tuˬ awˬ pon naˉ g'aˇ hteꞈ tawˍ tsuhˇ chehˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ te peuˬ leh k'oˆ k'o maˇ peuˬ heꞈ ceˇ. Chi teˇ hkui te k'ai g'a awˬ ve awˬ le 40% teˇ heꞈ ceˇ mehˍ. Mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yaˇ kaꞈ pawˍ le, ponˬ laˇ htaˇ chi maw maw k'o maˇ te le. Chi teˇ hkui mvuhˇ yeˬ awˬ hkui awˬ yaˇ pawˍ a leh awˬ mehˍ sehˉ g'uiˬ le iˉ kaˆ chaw paˇ awˬ Htaiˇ miˬguiˬ paˇ awˬ maˇ g'a lonˉ loꞈ la tuˬ awˬ pon a ma k'oˆ le hko pa ko ve ceˇ le, piˇ la miˬ hko pa te leh ko ve ceˇ. Ponˬ laˇ chi maw maw k'o maˇ te le. Chi teˇ hkui awˬ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yaˇ pawˍ a laˇ ve htaꞈ pa taw g'aˇ hteꞈ k'awꞈ te a laˇ ve a lo teˇ pawˆ pawˆ k'o kanˉ te ve kaꞈ maˇ na g'a le, maˇ na g'a ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Mvuhˇ yeˬ chi maw maw maˇ laˬ htaˇ k'o maˇ te le. Teˇ hkui mvuhˇ yeˬ hkui pawˍ a leh awˬ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ te a laˇ ve naˉ le. A lo yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ dawˇ taˍ ve yawˇ cawˬ tuˬ yoˬ le. A ma te maˇ te ve le, teˇ ceuˬ le le kaꞈ le, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ dawˇ a ve maˇ shu daꞈ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o chi teˇ hkui le mehˍ sehˉ g'uiˬ kaꞈ iˉ kaˆ hk'aˇ naˉ le hko pa g'aˇ hteꞈ ko taˆ chehˇ ve ceˇ le. Taˍ haˉ teˇ hpaˍ loꞈ e leh g'a ga te chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ yaꞈ dawˇ haˍ tuˬ loˍ ve iˉ kaˆ hk'aˇ awˬ le mvuhˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ yehˬ te loꞈ la ve, iˉ iˉ kaˆ hk'aˇ awˬ tawˍ a piˇ k'o, iˉ kaˆ haˆ yaꞈ e maˇ gaˬ k'o, iˉ kaˆ teu ve teˇ yoˬ le. K'o hpaw k'oˆ kaꞈ maˇ hpaw ceˇ k'oˆ ma le, a loˬ awˬ lawn k'awꞈ te daꞈ k'o, awˬ yanˇ maw ve naˉ le, chi hk'e ve teˇ hpaˍ kaꞈ laˬ ve mehˍ le. A cuˇ yaꞈ รัฐบาล haˆ loꞈ e leh awˬ mehˍ sehˉ g'uiˬ hk'aˇ haˆ tawˍ maˇ g'a ve chi kaꞈ le, hku mehˍ sehˉ g'uiˬ pfuhˍ le, hku pa ku taˆ laˇ maˇ g'a ve kaꞈ chi teˇ hpaˍ kaꞈ caˉ daꞈ laˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o teˇ yanˇ le le kaꞈ laꞈ kuiˬ awˬ hk'aˇ cawˬ ve k'oˆ ve chaw chi hk'e ve aꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ponˬ laˬ taˉ ve chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, nawˬ mehˍ sehˉ g'uiˬ leh awˬ le naˍ kuˉ g'uiˬ iˉ kaˆ teˇ hpaˍ tehˆ nyi ve ceˇ, กรมควบคุมมลพิษ hpawˇ naˉ le, naˍ kuˉ g'uiˬ leh mehˍ sehˉ g'uiˬ le, iˉ kaˆ hk'aw lo awˬ tawꞈ ma สารหนู k'oˆ ve สารตะกั่ว k'oˆ ve cawˬ maˇ cawˬ ve tehˆ nyi ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ k'o le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ mehˍ sehˉ g'uiˬ leh naˍ kuˉ g'uiˬ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ teˇ hpaˍ lehˬ le, สารหนู สารตะกั่ว teˇ hpaˍ tehˆ mawˬ heꞈ ve ceˇ mehˍ le. Naˍ hkawˇ g'uiˬ hpawˇ hk'a gaˬ kaꞈ le, ponˬ laˬ ve 27 nyi 4 ha pa April ha pa te veu laˇ leh, ha pa suhˉ teˇ nyi 5 ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo tehˆ nyi ve lehˬ mawˬ heꞈ ve ceˇ mehˍ le. Iˉ kaˆ awˬ hk'oˆ awˬ ve aꞈ yuˬ leh tehˆ nyi ve awˬ hk'aw lo le, awˬ leuˉ k'ai heꞈ law ceˇ สารหนู teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o tehˆ leh mawˬ ve lehˬ le, nawˬ cuˬ tcuhˉ a ve htaˇ taw le, ta tawˇ k'oˆ laˇ, ta tawˇ le, nawˬ mehˍ ehˉ awˬ le ta tawˇ hpawˇ nawˬ cuˬ tcuhˉ kuiˬ awˬ hawˇ iˉ kaˆ yuˬ leh tehˆ nyi ve awˬ hk'aw lo สารหนู le awˬ leuˉ k'ai heꞈ law ceˇ le. Naˍ kuˉ g'uiˬ hk'a shuˍ iˉ kaˆ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ tawꞈ ma cawˬ heꞈ ve law mehˍ le, kawˆ tuˬ cawˬ ve mehˍ. K'awꞈ peuˬ aˉ leh kaꞈ le, nawˬ สภามิตรภาพแม่นาวัง hpawˇ kaꞈ tehˆ nyi ve awˬ hk'aw lo mawˬ ve ceˇ. Peuˬ aˉ leh kaꞈ le, สภามิตรภาพแม่ยาวดอยฮาง le อำเภอเมืองเชียงราย awˬ hk'aw lo kaꞈ tehˆ mawˬ heꞈ ve ceˇ สารหนู naˉ, laiˉ kaꞈ yuˬ leh tehˆ nyi ve law le. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ k'o iˉ kaˆ k'awꞈ htuꞈ a laˇ k'o le, สารหนู chi teˇ hpaˍ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ chehˇ kuiˬ iˉ kaˆ k'awꞈ luˉ loꞈ la iˉ kaˆ k'awꞈ htuꞈ law k'o lehˬ le, ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ dawꞈ ve law k'o, tzuhˆ kaꞈ tzuhˆ ve awˬ suhˍ uˉ kaꞈ tawˆ tzuhˆ ve chi hk'e k'ai ve yoˬ. Maw maw a laˇ k'o le, maˇ liꞈ a naˍ teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ k'ai la ve ceˇ mehˍ. Hkui sheh laꞈ sheh chuˇ ve le, tzuhˆ ve, awˬ suhˍ uˉ tawˆ behˬ ve, chi hk'e k'ai ve ceˇ mehˍ le. สารหนู chi teˇ hpaˍ kaꞈ kawˆ tuˬ uiˍ ve le, iˉ kaˆ hk'awꞈ iˉ kaˆ hk'a suhˍ yaꞈ la ve awˬ tawꞈ ma naˉ, chi teˇ hkui naˍ kuˉ g'uiˬ le mehˍ sehˉ g'uiˬ naˍ hkawˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ leuˉ cawˬ heꞈ law ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kawˆ tuˬ cawˬ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ naˍ kuˉ g'uiˬ mehˍ sehˉ g'uiˬ pfuhˍ paˇ awˬ chehˇ a ve, naˍ hkawˇ g'uiˬ pfuhˍ paˇ awˬ chehˇ a ve iˉ kaˆ teˇ hpaˍ yehˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a dehꞈ nyi yehˆ mehˍ le. Leuˉ leh kaꞈ ngaˇ teˇ hpaˍ ca caˇ ve kaꞈ kawˆ tuˬ cawˬ ve le. Awˬ lawn k'o, iˉ kaˆ hk'awꞈ ve ngaˇ teˇ hpaˍ lehˬ sehˉ suhˍ maˇ k'oˆ le, jeꞈ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ teˇ hpaˍ naˉ le สารหนู awˬ leuˉ k'ai taˍ ve aꞈ, ngaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ neˇ a tuˬ yoˬ le. Nawˬ hui ngaˇ shaˍ ca caˇ ve law k'o, hk'e k'o kawˆ tuˬ cawˬ ve le. A naˍ chi kaꞈ teˇ pawˆ pawˆ law k'o laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ kaꞈ pawˍ tawˆ la ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ pawˆ law k'o meuˇ a maˇ pawˍ tawˆ la ve, maw a laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo neˇ hui awˬ g'aˇ nyu a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ pawˍ tawˆ la ve ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ naˍ kuˉ g'uiˬ pfuhˍ hpawˇ chehˇ ve taˍ leh kaꞈ mehˍ sehˉ g'uiˬ pfuhˍ paˇ awˬ tehˬ naˍ hkawˇ g'uiˬ hpawˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ g'a kaˇ ve awˬ hk'aw lo faˍ chehˇ puiˉ tuˬ awˬ pon le awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ lehˬ le haˉ k'oˍ hk'aw ca guiˇ toˇ ve awˬ yanˇ maˇ heˆ mehˍ. Le awˬ hk'aˇ maˇ heˆ mehˍ le lawˬ k'aˉ haˉ k'aˉ awˬ guiˇ toˇ haˉ k'oˍ hk'aw loꞈ e leh guiˇ toˇ ve awˬ yanˇ maˇ heˆ mehˍ le mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le hk'e k'o, laiˉ g'aˇ kaꞈ sa taˇ g'a mawˬ tuˬ yoˬ hehˉ. Nawˬ Laˇ mvuhˇmiˬ paˇ awˬ kaꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ suhˍ g'aˇ ceˇ k'oˆ ma haˉ k'oˍ hk'aw hkaˇ ve le. Chi teˇ hkui awˬ ngaˇ g'aˇ mawˬ ceˇ mehˍ, yaꞈ hk'aˇ nyiˇ g'aˇ ca maˇ mawˬ heˆ ceˇ. A loˬ, yaꞈ nyi k'o hiˉ nyi teˇ nyi gaˬ-oˬ ceˇ mehˍ le ga tawˆ ve ga tawˆ maˇ g'a ve. Oˇ htaˇ nawˬ mehˍ sehˉ awˬ ceˇ haˉ kaꞈ hpehꞈ jaw ve k'o yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ le. Hk'e k'o sa tiꞈ te le mvuhˇ yeˬ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ lawˬ k'aˉ haˉ k'aˉ awˬ haˉ k'oˍ hk'aw suh guiˇ toˇ ve awˬ yanˇ maˇ heˆ mehˍ le guiˇ toˇ ve awˬ yanˇ maˇ heˆ mehˍ. Kawˆ tuˬ cawˬ ve le g'uiˬ lonˉ haˉ lonˉ te k'o iˉ kaˆ htuꞈ ve miˬ paˆ ve miˬguiˬ yawˇ ce te ve chi teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa tiꞈ te le mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'uiˬ lonˉ haˉ lonˉ hpehꞈ la k'o iˉ kaˆ puˍ chi iˉ kaˆ luˇ chi la ve tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ sa tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e te leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chi k'oˆ kaꞈ le, heh puiˉ hk'aw kaꞈ ca caˇ g'aꞈ caˇ puiˉ jaˇ k'oˆ ma le, leuˉ leh kaꞈ pehˇ ca hawˇ ve k'oˆ ma pehˇ g'uiˬ kaꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, le pehˇ ca hawˇ ve le pehˇ g'uiˬ ca hawˇ ve awˬ meuˍ awˬ sehˉ kaꞈ g'a ve ceˇ le g'a jaˇ law mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ taˇ ca k'oˆ ve maˇ heˆ awˬ le ca ve awˬ hk'aw lo sa tiꞈ te le mvuhˇ awˬ จังหวัดบุรีรัมย์ hpawˇ kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ leh กัมพูชา miˬ tcuhˉ hpawˇ ceˇ le. Suhˆ cehˬ hk'oˆ awˬ pehˇ ca caˇ e ve cawˇ k'oˆ ma hehˆ puiˉ hk'aw hk'e te leh, suhˆ k'aˉ hteh laˇ leh ci la ve ceˇ. Poˬ htoˇ naˬ ve a laˬ hk'e kaꞈ suhˆ ceˇ mehˍ. Poˬ htoˇ le, shaˍ tiꞈ te le nawˬ, teˇ nyi hiˉ pehˇ g'uiˬ ca hawˇ g'a le nawˬ awˬ to hkui g'awˇ laꞈ g'awˇ hteh awˬ mvuh ku hteh k'o awˬ hpfuhˇ maˇ hk'awꞈ le. Aˬ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ le neˉ hui awˬ to luˬ ve seˆ ve maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon hk'a dehꞈ g'a dawˇ nyi puiˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ sa taˇ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Leh le ngaˬ hui ca vaꞈ ciˉ maˬ awˬ hk'aw lo ตม. hpawˇ kaꞈ yaꞈ nyi le, paw liꞈ meh liꞈ kaꞈ yuˬ leh kanˉ ga caˇ paˍ แรงงานต่างด้าว kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ yuˬ ve ceˇ. Hk'aˬ hk'e te ve le k'oˆ k'o le chaw ngaˬ hui ceˇ maˬ viˉ awˬ hk'aw lo paˍ dehꞈ teˇ taw hpawˇ awˬ kiˇ shawˍ ve saiˍ hpaw ve law ceˇ. Hk'e te leh le, awˬ shehˍ hpaˇ chaw maˇ mvuhˇ miˬ chaw le baꞈ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh kanˉ ca ga caˇ la ve liꞈ maꞈ te a ve kawˍ saˇ kanˉ ga caˇ ve k'oˆ leh te a ve awˬ hk'aw lo le ceˇ maˬ k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ ร้านเสริมสวย awˬ hk'aw lo kanˉ te tcuh ve law ceˇ. Le teˇ ha pa ve teˇ meunˍ nyiˇ hinˉ baꞈ g'a ve ceˇ le yawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ na oˬ le hk'e k'o, ร้านเสริมสวย le awˬ kiˇ shawˍ ve saiˍ hpaw leh oˇ ve hk'aw kanˉ te ve chaw awˬ baˬ mvuhˇ miˬ chaw baꞈ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ te maˇ hpehꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ chaw ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi le paw liꞈ kaꞈ yuˬ leh le kanˉ ga caˇ chehˇ ve baꞈ maˇ cawˬ ve chaw kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ yuˬ ve ceˇ. Le chaw mvuhˇ miˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย uˉ peunˍ taˍ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve mehˍ. Le hk'e k'o yuˬ ve ceˇ mehˍ. Le a yiˇ te ve naˉ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย cawˬ taˍ ve hk'a suhˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ maˇ mvuhˇ miˬ paˉ awˬ chaw maˇ k'oˆ, Laˇ mvuhˇ miˬ chaw maˇ k'oˆ le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh kanˉ ga caˇ la ve law k'o, mvuhˇ miˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ kanˉ ga caˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ g'aꞈ te leh le na yuˬ leh te mehˍ. Le maˇ heˆ ve law k'o, shu yuˬ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ hkawˇ hpiˆ cawˬ ve le awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย k'oˆ la k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย awˬ hawˉ lo g'a chehˇ ve mehˍ. Le กฎหมาย awˬ hk'oˆ lo chehˇ maˇ hpehꞈ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ ka la ve yoˬ mehˍ. Caˇ leh kaꞈ teˇ lawn k'awꞈ cawˬ e k'oˆ ma ngaˬ hui ceˇ maˬ kaꞈ chi teˇ cuˇ k'o a loˬ sa taˇ awˬ meh bvuhˬ jaˇ mehˍ. Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le ตำรวจภูธรภาค 5 ceˇ k'oˆ ma le, a loˬ yuˬ g'a ve ceˇ mehˍ chi teˇ pawˆ le บัญชีม้า te ve naˉ le hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ ve le บัญชีม้า te ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a peu-eˬ le 17 laˬ hpuˇ yuˬ g'a ve ceˇ, 14 g'aˇ yuˬ g'a ve ceˇ. Le hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ paˍ awˬ moˍ geh pawˆ leh kanˉ te ve le hk'aˬ hk'e te ve le k'oˆ k'o, ลงทุน ve k'oˆ ceˇ online hpawˇ le hpu keu tawˇ pa te k'o teˇ meunˍ keu a k'o le awˬ meh le ngaˇ hinˉ baꞈ g'a ve, teˇ sehˉ baꞈ keu a k'o le awˬ meunˍ awˬ meh le nyiˇ meunˍ g'a ve k'oˆ leh chi hk'e te leh hpu keu tcuh leh awˬ leh meuˇ law k'o hpu pfuhˇ hpaw e ve ceˇ. Po htoˇ chi maˇ heˆ keu leh chi maꞈ g'a ve k'oˆ ve chaw hk'a dehꞈ g'a dawˇ nyi sheˍ k'oˆ ve chi ve htaꞈ laˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh awˬ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ Facebook paˇ awˬ lawn ceˇ k'oˆ ma jeˬ deh awˬ hk'e te ve naˉ le hk'e te leh g'awˬ g'a yuˬ g'awˬ g'a yuˬ leh taˍ nyuˬ yuˬ g'a awˬ mehˍ le chi teˇ hkui 14 g'aˇ ceˇ. Hk'e te leh mvuhˇ miˬ yaˇ ca taˍ la ve kaꞈ maˇ jaˇ ceˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ paˍ awˬ moˍ hk'oˆ pawˆ a ve teˇ g'aˇ chaw le oˇ htaˇ law k'o, suhˉ yuˬ awˬ hk'aw lo suhˉ yuˬ ma kanˉ te jaw ve chaw kaꞈ teˇ g'aˇ law pawˆ a ve law ceˇ ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ yuˬ g'a ve hk'a peu-eˬ naˉ le 17 laˬ hkawꞈ sehˉ hpu hk'e yuˬ g'a ve ceˇ mehˍ po. Hto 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 le chaw kaꞈ shaˍ tiꞈ te le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ chi maˇ heˆ keu a leh chi ma maꞈ g'a ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw hpehꞈ g'a tuˬ haˍ jaˇ le chi maˇ heˆ keu a leh chi ma g'a ve chaw le awˬ tehˬ hpehꞈ g'a tuˬ ve awˬ haˍ jaˇ mehˍ le. Lawˇ hpaꞈ uiˍ k'o awˬ leh meuˇ law k'o teꞈ chehˇ kaꞈ maˇ g'a ve awˬ hk'oˆ kaꞈ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ shu peuˬ laˇ k'oˆ ve chi kaꞈ chaw laˬ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e te leh a naˍ naˍ beuˬ awˬ lawn kaꞈ ciˉ k'awꞈ k'ai shaˍ le. Chi teˇ hkui le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ awˬ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ. Singapore mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo mehˍ, a naˍ โควิด pehˉ ve le g'aˇ hteꞈ k'awꞈ k'awꞈ la leh pehˉ maˇ laˇ ve ceˇ k'oˆ ma Singapore mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ hk'e te leh naˬ ve chaw kaꞈ awˬ meunˍ g'aˇ ceˇ mehˍ le. A naˍ โควิด naˉ hk'e k'o Singapore mvuhˇ miˬ leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ chaw maˇ vuiˇ daꞈ jaˇ ve mvuhˇ miˬ yoˬ le. Hk'e k'o gu heh lehˬ faˍ ve naˉ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ yaꞈ hk'aˇ ponˬ laˬ ve aꞈ kehˉ naˬ jaˇ leuˉ jaˇ k'oˆ ve tuˉ k'o maˇ tawˆ la heꞈ ceˇ k'oˆ ma le. Ponˬ laˬ htaˇ hpehꞈ jaw ve aꞈ kehˉ naˬ jaˇ ve k'oˆ ve chaw le awˬ tawꞈ ma hehnˇ jaˇ ve k'oˆ ve chaw maˇ tawˆ la heꞈ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo tcuhˍ yehˇ na hk'awꞈ hk'aw na leh maˇ shawˉ meuˇ ve law k'o, ATK yuˬ leh tehˆ nyi ceˇ mehˍ le. A naˍ โควิด teˇ hpaˍ le chi teˇ ceuˬ law k'o kaꞈ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ kaꞈ loꞈ la-oˬ ve htaꞈ pa taw le tcuhˍ yehˇ lonˉ a naˍ teˇ hpaˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ pehˉ tawˆ la ve yoˬ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ te leh faꞈ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le shaˍ taˇ teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh htoꞈ laˇ chehˇ ve yoˬ mehˍ. Peuˬ taˉ leh kaꞈ le k'awꞈ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo คณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติ k'oˆ ve naˉ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a naˬ naˬ beuˬ awˬ pfuhˇ ma Ebola chi teˇ hpaˍ htaꞈ faˍ ve ceˇ mehˍ. Le awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw DR Congo leh Uganda mvuhˇmiˬ awˬ laˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo maˇ loꞈ la heꞈ htaˇ i oˬ ve kaꞈ 21 nyi le a naˬ cawˬ maˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a law nyi ve ceˇ. Chi teˇ hkui le a naˬ htaꞈ tawˍ daꞈ leh faˍ hpawˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ tawˆ la peuˬ ve yoˬ. Le chi htaꞈ pa taw, DR Congo mvuhˇmiˬ leh Uganda mvuhˇmiˬ awˬ laˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, 21 nyi le g'a kaꞈ tuˬ a leh a naˬ le Ebola pfuhˇ veu laˇ maˇ pfuhˇ laˇ ve htaꞈ le g'a law tehˆ nyi ve ceˇ. Oˇ hk'e peuˬ htaˇ lehˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la hpehꞈ ve ceˇ. Le awˬ lawn k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le nuˇ awˬ สาธารณรัฐประชาธิปไตย le DR Congo mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ naˬ ve 867 g'aˇ ceˇ. Hk'e te leh awˬ เชื้อไวรัสอีโบลา hpehꞈ leh naˬ leh suh ve 214 g'aˇ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh le สาธารณรัฐ Uganda awˬ hk'aw lo kaꞈ naˬ ve ngaˇ g'aˇ teˇ g'aˇ suh ve ceˇ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo tuˉ k'o เชื้อไวรัสอีโบลา chi teˇ hpaˍ maˇ pehˉ gaˬ la heꞈ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ gu hehˇ leh faˍ ve ceˇ mehˍ. Awˬ lawn k'o a naˬ naˬ beuˬ เชื้อไวรัสอีโบลา chi lehˬ 21 nyi awˬ pfuhˇ ma g'a laˇ kaꞈ 21 nyi le ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo awˬ mvuhˬ heꞈ ve ceˇ k'oˆ ma hk'e htaˇ leh a naˬ teˇ hpaˍ pawˍ tawˆ la ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le chi teˇ hkui le DR Congo mvuhˇmiˬ leh Uganda mvuhˇmiˬ hpawˇ laˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, 21 nyi hk'a gaˬ le g'a kaꞈ tuˬ a ve le chi kaꞈ a naˬ naˬ beuˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn yoˬ. Le yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ a lo sa taˇ kaꞈ cawˬ ehˉ paoˇ ve maˇ ve maˇ heˆ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve maˇ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o chaw leh meuˇ teˇ law yoˬ ehˉ mehˍ. Beuꞈ puiˉ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ chaw paˇ awˬ na mehˍ le. Beuꞈ puiˉ jaˇ ve chaw yaˇ chaw beuꞈ a laˇ k'o mehˆ hpfuhˇ kaꞈ nyiˉ k'ai ve k'oˆ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o naˉ hk'e k'o teˇ k'o awˬ suhˍ chi kaꞈ pawˆ hehˇ ve ceˇ k'o beuꞈ a laˇ k'o le. Hk'e te leh chi teˇ g'aˇ ceˇ k'oˆ ma le, chaw mawˇ naˉ a shaꞈ 55 hk'awꞈ gaˬ awˬ lawn chaw mawˇ tehꞈ tuˉ k'o maˇ heˆ le. Paw liˍ hpehꞈ ve ceˇ. Awˬ taꞈ pehˇ aꞈ beuꞈ leh diˇ ve ceˇ k'oˆ ma, po htoˇ awˬ taꞈ pehˇ aꞈ beuꞈ leh diˇ ve chaw le yawˇ beuꞈ jaˇ leh awˬ suhˍ pawˆ hehˇ jaˇ leh uˉ nawꞈ nehˆ hk'aw lo awˬ suhˍ caˆ peꞈ ve law ceˇ. Hk'e te leh maˇ nawˇ maˇ hteh tehꞈ mvuhˇ e ve ceˇ. K'awꞈ nawˇ la ve chaw le hkui g'awˇ laˬ g'awˇ teˇ paˉ chaw le na na te maˇ gaˬ-oˬ ceˇ. Uˉ nawꞈ nehˆ awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ caˆ peꞈ ve law ceˇ k'oˆ ma hk'e k'o, awˬ to teˇ hk'oˆ baˆ suh ve naˉ le. Chi htaꞈ pa taw le beuꞈ kaꞈ le nyi ma g'a yuˬ tiˍ g'a ve mehˍ le. Aˬ teˇ hkui nyi ma maˇ yuˬ tiˍ leh beuꞈ jaˇ k'o, uˉ nawꞈ nehˆ awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ caˆ peꞈ a laˇ k'o le awˬ to teˇ hk'oˆ baˆ suh k'o le, ka tiꞈ ca maˇ g'a la ve le. Beuꞈ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ na naˉ le, le nawˬ hui awˬ to maˇ g'a luˬ k'ai seˆ k'ai tuˬ awˬ pon le. Hk'e k'o chi kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ a lo hui kaꞈ hui jaˇ mehˍ le. Sa taˇ pawˆ jaˇ leh yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai taˍ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le Facebook paˇ awˬ le 1500 g'aˇ hk'e taˆ la lawˬ le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ. Mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve laˇ ceˇ ngaˬ geh awˬ kaꞈ yoˬ mehˍ le. Chi teˇ hkui mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ-oˬ, mvuhˇ tawꞈ kaꞈ tuˬ tuˬ te leh le mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ-oˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ YouTube paˇ awˬ kaꞈ 600 g'aˇ taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o aˬ ma k'oˆ naˍ โดยรวมค่ะ ไม่มีอะไรที่ไม่เคย ceˇ aˬ ma lehˉ le. Maˇ heˆ heˆ taˇ te bvuhꞈ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ taw tuˬ ve chi hk'e teˇ hpaˍ k'o taˇ te bvuhꞈ daꞈ le. Daꞈ daꞈ ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ yehˇ leh le awˬ chawˇ paˆ muiˬ daꞈ leh naꞈ uˉ te daꞈ le. Maˇ heˆ heˆ maˇ ngawˬ ve naꞈ mvuhˇ naꞈ taw hk'a mvuhˇ hk'a na-e ve le taˇ k'oˆ taˇ te daꞈ le. Awˬ piˍ kaꞈ g'a loꞈ-e, awˬ piˍ kaꞈ g'a lo ve laˇ saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ. Suhˉ awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ ลงทะเบียน htaˇ k'o k'awꞈ law na le. Yaꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ chi nyi tehˆ nyi tuˬ yoˬ k'oˆ ve le. Hk'e k'o sa taˇ law na maˇ sa taˇ hk'a dehꞈ law na naˉ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o le ha pa hpu teˇ ha pa ve 15,000 baꞈ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ le yawˇ hpu ธนาคาร awˬ hk'aw lo maˇ ca faꞈ ve ceˇ, hk'aˆ hk'aw hpu diˬ awˬ hk'aw lo teh ve ceˇ. Oˇ ve le a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ บริหารการเงิน k'oˆ ve naˉ le. Te puiˉ law k'o naˉ le shu maˇ suhˍ k'o teꞈ chiˇ maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ shu shiˍ la k'o awˬ k'oˆ maˇ g'a naˉ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve le liꞈ bvuhꞈ laˇ ve toˇ na nyi laˇ hkawˇ toˇ k'o le hk'awꞈ laˇ g'a ve hk'a suh hk'awꞈ laˇ k'ai peuˬ ve yoˬ. Hk'e k'o YouTube paˇ ciˉ k'awꞈ na shaˍ le. อนุรักษ์เสียงแคนลาหูย่าไว้ k'oˆ ve le เพื่อนผมทำงานได้เกือบ 20,000 ต่อเดือน เขาไม่ได้ไปฝากธนาคาร เขาไปฝากเงินกองทุนหมู่บ้าน le รัฐตรวจสอบไม่ได้นะ ว่า โอ Oˇ ve a shu yawˇ awˬ to yawˇ yoˬ le, บริหารการเงิน k'oˆ ve naˉ le. Le ceˇ haiˉ hpawˇ maˇ laˬ ceˇ mehˍ le mvuhˇ yeˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le a pi na le k'oˆ leh, yaꞈ nyi le taˇ vaˇ htaˇ Laˇ huˍ hkawˇ tawˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ mvuhˇ yeˬ g'awˬ laˬ ve mvuhˇ tawꞈ mvuhˇ htehˆ te leh jaˇ ceˇ mehˍ le. Oˬ le hoꞈ hkiˬ le maiˍ hpawˇ le jaˇ ceˇ. G'uiˬ lonˉ haˉ lonˉ hpehꞈ iˉ kaˆ htuꞈ ehˉ pawˆ hk'aw iˉ kaˆ luˉ luꞈ la ve awˬ faꞈ k'oˆ ve mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ ngaˬ hui chehˇ kuiˬ saˍ saˍ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve yoˬ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ ceˇ ngaˬ piˇ kaꞈ le. Nawˉ hpa do k'oˆ leh laˬ oˬ ceˇ chehˇ laˇ haˍ ceˇ le, miˉ hkawꞈ haˍ naˆ Laˇ huˍ le, awˇ poˇ Laˇ huˍ le, วินเลย์ caꞈ deuˉ ชัยยา ชัยวันรักชาติ le awˬ meh daꞈ jaˇ neˬ le ธนพัฒน์ kaꞈ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le กองบุญ kaꞈ naˉ le, caˬ heh raˇ kaꞈ le, miˉ hkaꞈ Bible kaꞈ le, liˇ su kaꞈ le, miˉ pa la kaꞈ laˇ, g'awˬ maˇ cawˇ law kaꞈ taˇ diˇ laˇ le, ดารุณี caꞈ raw kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve Joy kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ, Dory caꞈ htaw kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ ve htaꞈ pa taw zuhꞈ muiˉ k'a mehˍ jaˇ hehˉ gawˬ e g'a zuhꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kawˆ ve mvuhˇ tawˍ tawˍ ve tuˬ tuˬ le. Hk'e k'o โทรศัพท์ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hoˆ te aˉ mehˍ le, mvuhˇ htehˆ la ve mehˍ le, mvuhˇ tawˍ tawˍ ve law k'o. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ caˇ awˬ ma naˬ ve, awˬ tcuhˉ awˬ ma naˬ ve chaw teˇ hpaˍ le, naˆ tsuhˇ cawˬ mehˍ le, cawꞈ naˬ ve le, awˬ tcuhˉ awˬ ma naˬ ve law k'o kaꞈ le, ยาดมสมุนไพร kaꞈ cawˬ le, uˉ hpu hpeuˆ sha geh hk'e ve uˉ k'oˍ naˬ ve chaw teˇ hpaˍ le, naˆ tsuhˇ cawˬ mehˍ le. Hk'e k'o น้ำมันสมุนไพร ไก่กระดูกดำ cawˬ le. K'awꞈ mehˉ k'awꞈ heh kuiˬ heh beuꞈ hkui tcuhˉ k'o naˬ pehˇ cheꞈ meh caˇ laˇ cheꞈ kaꞈ yehˇ g'a ve le, uˉ k'oˍ meuˍ ve awˬ caˆ naˬ ve teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ naˉ le. Hk'e te leh sha geh hk'e ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, ยาดมสมุนไพร cawˬ ve yoˬ le. Uˉ k'oˍ meuˍ uˉ k'oˍ naˬ sha geh ไมเกรน hpehꞈ ve teˇ hpaˍ awˬ pon ga laˇ g'a ve le. Hk'e k'o aˉ nyi yaꞈ nyi saˍ laˇ ve teˇ hpaˍ feu laˇ k'ai peuˬ mehˍ le. G'a ga vuiˬ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o haꞈ lu diˬ jaˇ k'oˆ ma, mawˇ suˍ piˇ leh gaˬ e law k'o kaꞈ video kaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ htawnˍ feu leh k'awꞈ hto laˇ ve le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ haꞈ haꞈ na e piˇ mehˍ. Hk'e k'o yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ taˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, nawˬ hui geh awˬ kaꞈ haꞈ haꞈ gaˬ la tuˬ awˬ pon taˇ luˇ piˇ mehˍ. กดติดตาม le g'a ga te a laˇ le, YouTube hpawˇ maˇ k'oˆ Facebook Hi Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ kaꞈ chi lehˬ le ngaˬ hui Laˇ huˍ po Laˇ huˍ cuˇ caˇ leh te chehˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Hpu g'a maˇ g'a ve naˍ baꞈ teˇ maˇ teh le ngaˬ le, a ma te le k'o chaw ngaˬ hui Laˇ huˍ po Laˇ huˍ cuˇ caˇ leh te chehˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ ha lehˬ dawˇ shaˍ piˇ mehˍ.